Өлбүттээхтэр дэриэбинэлэрэ Мин олорор улууспар, нэһилиэкпиттэн чугас, холкуос саҕана ынах сүөһү, дьон-сэргэ бөҕөтө олоро сылдьыбыт сирэ улахан да улахан дэриэбинэ баар. Онтон эстибитин кэннэ өлөр өлөн хаалбыт. Көһөн барааччылар көһөн хаалбыттар. Турбутунан иччитэх хаалан хаалбыт дэриэбинэҕэ ким да сылдьыбат, олорбот буолбут. Бу соторутааҥҥа диэри онно аҕам табаарыһа балыктыыр, сылгы ииттэр сир оҥосто сылдьыбыта. Аны кини да барбат буолан хаалбыта. Кини этэр этэ: «Түүн буолла да, иччитэх, түннүгэ үөлэһэ суох дьиэлэр түннүктэрэ Дьон олорорун курдук куоттанан, уулуссаҕа дьоннор хаамсан киирэн бараллар, оннук күн аайы буолар диэн. Ол барыта онно өлбүт олорбут дьон үһү. Кэнники наһалаабыттар. Киирэ-киирэ табах көрдүүллэр, сүгүн утуппакка түүнү баһа ааны түннүгү тоҥсуйаллар уонна бар мантан диэн үүрэр буолбуттар. Олордуу уһуохтара диэн барбат буолбут этэ. Билигин даҕаны ол дэриэбинэ турар, дьоннор өлбүттээхтэр дэриэбинэлэрэ диэн ааттыыр буолбуттар.